On ma somba ni uhum nami tu hamuna, molo tung songon on pe na tarpatupa hami, tarpasahat hami di bagasan tingki on. Martangiang ma hamu tu adopan ni Debata, asa tamba di hami angka pansamotan tu joloan ni ari, asa boi muse angka na muli na denggan dope pasahaton nami dohot angka na tonggi tu hamuna, raja ni hulahula nami. Molo tung songon on pe somba ni uhum nami di bagasan tingki on, las ma roha ni badanmu, raja nami, las ma roha ni tondimuna. Asa songon na nidokkon ni situatua ma dohonon nami, tintin ma na tinopa, golang les ni ruma. Tung songon on pe na hupasahat hami somba nami tu hamu, raja nami, asa las ma rohamuna. Emma tutu. Asa salam sehat ma, raja nami. Gabe, gabe. Di dengke sahat na hupasahat hami tu hamuna on, anggiat ma i parhitean tu Amanta Debata sahat angka pangidoanmuna, manang tu dia pe hamu mangalangka. Asa nidokkon ni hata situatua ma dohonon nami tu hamuna, amangboru, ala tintin ma na tinopa, golanggolang ma tutu rahurahuna. Tung songon on pe na boi hupasahat hami tu hamuna pamoruon nami Hutagalung, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu, raja nami. Las on ma tutu tu hamuna dengke torop da, amangboru, hamu ma mamangihon. Gabe, gabe. Mauliate ma, raja nami. Mauliate ma, raja bolon. Di hamuna pariban nami boru Pakpahan, urupi hamu ma hami. Nga boi be mandalan nasi kotak. Jalankan. Pandalan nasi kotak. Jalankan. Semoga semua permintaan kita didengar Pandalan hamu sambariban. Dan dikabulkan kepada kalian. Inilah dari Bapak dan Pandalan hamu ma nasi kotakta i. Annon ma hamu, annon ma markombur. Annon ma markombur. Pandalan hamu ma. Mauliate ma, raja nami. Mauliate ma, raja nami. Annon ma manggosip. Tu tulang rorobot nami Sinaga. Keluarga kalian yang baru, ya. Tulang nang. Doa kami untuk kalian, semoga Santabi ma di hamuna hulahula nami Pakpahan. Dung sidung annon hulahulamuna Manik pasahathon dengke tu parumaen nami dohot anak nami. Jolo martangiang ma hita asa marsipanganon hita. Sidok boti ma hami. Sambil ma bagamu parsambaran i. Menurut informasi, karena di dalam nasi itu ada dua lauknya, ada ikan dan daging B2. Untuk itu, di situ parsubang, di situ juga non parsubang. Kira-kira begitu. Nang di hita saluhutna. I do bere, ro do hami tulangmu Manik. I ma di na mangkalashon tutu di na manjalo pardongan Tu hamu parhobas nami. Asa mandalan hamu tu son sipanganon i. Apala di hasuhuton nang parhalado pe, nang songon i dison. Bereng, bereng hamu nang dongan sahuta. Tu son, tu jolo on jo di baen hamu, tu jolo on. Asa anggiat ma mangudurhon di anak hamuna, mangudurhon di boru. Dengke sitiotio ma tung tutu on. Tio ma panailimuna, tu dolok hamuna dapotan pambaga na lomak, tu toruan dapotan. Tu son, tu son ma hamu sipanganon i. Dengke sahat ma tong saluhutna. Sai sahat ma saluhutna angka na taparsinta ni rohanta olat ni on tu joloan on. Sidok boti. Dengke na mokmok tu BPH saluhutna. Dengke na mokmok. On ma tu hamuna hulahula ni Martin dohot Purba. Dengke na mokmok tu Datu Harean. Dengke na mokmok tu Datu Harean. Datu Harean. Sai las ma rohamuna, sai las ma roha. Unang be ho manjalo. Pasahat tu halak i. Hulahula anak manjae. Purba. Hulahula anak manjae, Lumban Batu. Jadi dison tulang nami Sinambela. Buat hamu tu saboru, kan dia enak. Angka na denggan, angka na uli, angka na uli. Tung sadia pe na hupasahat hami tulangmu Purba, tulangmuna. Tu hulahula nami anak manjae Lumban Batu. Sadia pe na hubaen hami, Batu dohot tu hahang idol nami, hita na martindodohon. Gultom boru dohot berena. Gultom boru dohot berena. Boru Gultom, adong do jambarna.